Okay, so I'm Gordon Schuster. I'm the acting director of the international department at Okanagan College. I've worked here for more than 20 years and most recently was the manager of international recruitment. I'm currently sitting in this office right about here. It's the evening here, but good morning. And I'm not sure if you want to translate anything there, you just go ahead. I would just say that นี่คือคุณกรณ์นะครับเขาทำงานที่วิทยาลัยมามากกว่า20ปีนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Okanagan College กันครับ Okay. I think you might need to make it full screen though. Right now. Did it not show? Okay, I did hit full screen, but that was before I hit share. There you go. That's great. Okay. Okay, next slide. Here we go. So the current COVID situation, we returned to face-to-face classes this September. We still are offering some virtual offerings and classes in arts and business, as well as our programs in early childhood education, computer information, and sustainable business construction. Those programs are being offered both face-to-face and we also have virtual offerings so that students who were unable to travel to Canada or are unable to be on campus for whatever reason can still attend virtually. We've now hit well over 70% of eligible Canadians fully vaccinated. In British Columbia, we're over 80%, but we do have variants, so things are not normal yet, and they won't be for some time. So we're just changing as need be, but borders are open to international students and international travelers with certain restrictions. Okay, สถานการณ์โควิด19นะครับก็คือจริงๆที่ Okanagan College ในเทอมกันยานี้เนี่ยเปิดสอนในชั้นเรียนตามปกติแล้วนะครับวิชาหรือสาขาการเรียนบางส่วนเนี่ยก็มีให้นักเรียนเรียนออนไลน์ได้ถ้าไม่สามารถเดินทางไปที่นู่นได้นะครับเพื่อเรียนไปก่อนแล้วค่อยไปเรียนต่อที่นู่นเนาะซึ่งนับจบแล้วขอ PG กับ UP ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนของวัคซีนนะครับประมาณ 70% ของชาวแคนาดาปัจจุบันก็รับวัคซีนแล้วนะครับ2โดสหรือ1โดสถ้าเป็น Johnson แล้วก็ในบิซิสโคลัมเบียเนี่ยก็คือมากกว่า 80% แล้วนะครับแต่ว่ามันก็มีสายพันธุ์ใหม่ที่มันอาจจะทำให้สถานการณ์มันอาจจะยังไม่ได้ปกติหรอกแต่ว่าการเรียนการสอนเริ่มมีในชั้นเรียนแล้วนะครับ alright Okay, so where is the Okanagan? We are 1 hour by plane from Vancouver or Calgary. We're in British Columbia's beautiful Okanagan Valley. 4 main campuses in our valley in Penticton, Kelowna, Vernon, and Salmon Arm. We're the westernmost part of Canada, and I'll talk about each of those cities in just a moment. Okay. ถ้าเราดูตัวKelowna เนี่ยก็คือเป็นเมืองที่มีสนามบินที่บินต่อจากแวนคูเวอร์ไปได้เลยนะครับประมาณ50นาทีเนาะ45-50นาทีแล้วก็ตัววิทยาลัย Okanagan จริงๆมี4แคมปัสนะครับเดี๋ยวก็ดอนเขาจะพูดถึงรายละเอียดของแต่ละแคมปัสอีกทีนึงครับ So when we look at our 4 main campuses, we're located in the far south Penticton, a city of about 50,000 people, a campus between 2 lakes, a campus of about 800 students, 103 are international. When we skip over Kelowna and go to Vernon, we're again about 50,000 people, campus just under 1,000, 130 international students. We move further north to Salmon Arm, one of our smaller communities, about 20,000 people. Campus is about 450 students, just 8 internationals there. Our main campus is located in Kelowna. This is a city right here of about 180,000 people. When we look across the bridge, West Kelowna is another 60,000 people. So combined population of about 250,000 people, 250,000. Our campus has just under 5,000 students, of which about 900 are international, a little over 900 international students. Okay. อันนี้เป็น4เมืองนะครับที่อยู่ในย่านที่เดินทางไปจากสนามบินแคโรนาได้นะซึ่งเพนนิงตันเป็นแคมปัสหนึ่งที่ตรงนั้นนะเป็นเมืองที่มีประชากรประมาณ 50,000 คนนะครับแล้วก็เวอร์นอนก็ใกล้เคียงกันนะครับก็เป็นเมืองที่อยู่ออกนอกแคโรนาไปเนาะแล้วก็แซมมอนอาร์มก็จะเล็กหน่อยประมาณ 20,000 คนนะครับนักเรียนก็จะน้อยกว่าแคมปัสอื่นๆนะครับแต่ที่เป็นแคมปัสหลักนะครับแล้วเป็นเมืองหลักก็คือแคโรนานะครับ
รงนี้เนี่ยประชากรก็จะเยอะหน่อยมีทั้งตัว Kelowna แล้วก็ West Kelowna นะครับซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างที่เกริ่นไปแล้วก็เป็นแคมปัสหลักของ Okanagan College นะครับซึ่งนักศึกษาต่างชาติตรงนี้ก็จะมีเยอะสุดโปรแกรมการเรียนต่างๆ facility ต่างๆก็จะอยู่ที่ Kelowna นะครับ alright Okay. So the Okanagan Valley, we have an area population of over 400,000. It's a very large wine destination, lots of wineries, lots of technology companies, over 630 technology companies, including Disney. We're the third largest metropolitan area outside of Vancouver and Victoria, so the third largest metropolitan area in British Columbia. Lots of beaches, lots of recreation, from cycling to skiing to golf to beaches, lots going on, lots of fun, lots of part-time jobs for students because we have lots of service sector and a thriving tourist industry year-round. ครับตัวโอคานากันนะครับก็คือในย่านตรงนี้ที่เรากำลังคุยกันอยู่นะครับโดยรวมแล้วประชากรก็จะมีอยู่ประมาณ 400,000 คนนะครับค่อนข้างขึ้นชื่อเรื่องไวนารีนะครับคือไปเนี่ยจะเห็นเขาเรียกว่าอะไรไวน์ที่ทำไวน์ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีบริษัทถึงแม้มันจะไม่ได้ใช่เมืองหลักของแคนาดาเนาะแต่ว่ามันก็มีพวกบริษัทต่างๆโดยเฉพาะบริษัทด้านเทคโนโลยีเนี่ยอยู่พอสมควรเลยนะครับในกลางเมืองจริงๆมันจะมีอาคารที่รัฐเขาทำมาแล้วก็ให้พวกคอมพานีหรือสตาร์ทอัพมาใช้งานได้เดี๋ยวคงมีพูดถึงตรงนั้นนะครับแล้วก็ตัวโอคานากันเนี่ยใหญ่เป็นลำดับที่3นะครับใน BC ถ้าพูดถึงเรื่องของการเป็นเมืองเมโทรโพลิแทนก็คือเป็นเขตเมืองเขตหนึ่งที่ใหญ่เป็นลำดับที่3ใน BC นะครับแล้วก็แน่นอนครับสถานที่ทางธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างเยอะดึงดูดให้ผู้คนมาพักผ่อนหรือว่าท่องเที่ยวนะครับดังนั้นงานพาร์ทไทม์เนี่ยในช่วงโดยเฉพาะปิดเทอมเนี่ยหาได้ไม่ยากแล้วก็ทำได้ฟูลไทม์นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่วิทยาลัยเขามักจะบอกแล้วก็น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากไปแล้วอาจจะช่วยดู pocket money ของตัวเองได้นะก็น่าสนใจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ alright Okay, so at the college, we have over 130 different programs, certificate, diploma, and degree. We currently have international students from more than 60. In fact, it's 65 countries. We have a little bit less than 10,000 full-time students at the moment, and just under 1,200 of those are international students. สำหรับโปรแกรมการเรียนนะครับมีให้เลือกกว่าประมาณ130โปรแกรมนะครับแล้วก็นักเรียนจากกว่า60ประเทศนะครับเรียนอยู่ที่ Okanagan College นะครับทั้งหมดนะครับจะใน4แคมปัสเนี่ยมีนักเรียน full time อยู่ประมาณ10,000 กว่าคนนะครับถ้านักเรียนต่างชาติก็อยู่ที่ประมาณ 10% เนาะหรือว่าใกล้ประมาณ15มันเท่าไหร่ประมาณ 1,500 คนเลยนะครับจากทั้ง4แคมปัสนะครับโอเคSo some of the advantages of studying at Okanagan College, our tuition is very affordable. We have great transfer opportunities to other universities in British Columbia, including University of British Columbia, Okanagan, right here in our city. Our class sizes are relatively small for both virtual and face-to-face. Lots of access to professors. They're available and there to assist students. And the education you get is very practical. You learn skills that are directly related to employment and the workplace. มาพูดถึงข้อดีหรือว่า advantage ของการเรียนที่ Okanagan College นะครับอันนี้ถ้าลองเปรียบเทียบหลายๆที่ต้องบอกว่า Okanagan College ตัว tuition เนี่ยค่อนข้างประหยัดนะครับเทียบกับหลายๆที่นะครับแล้วก็โอกาสที่จะ transfer เข้ามหาลัยต่างๆใน British Columbia ก็คือสามารถเรียนและ transfer ได้นะครับจริงๆแล้วที่ Okanagan เนี่ยมี UBC นะครับ University of British Columbia Campus Okanagan เนี่ยตั้งอยู่ในเมืองนี้ด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนครับถ้าเกิดว่าใครไปเรียนต่างประเทศแล้วมีโอกาสได้เรียนในชั้นเรียนขนาดเล็กเนอะหมายความว่าเราสามารถที่จะถามคำถามโต้ตอบกับเพื่อนในชั้นเรียนแล้วรู้จักกับผู้สอนได้เนี่ยมันเป็น benefit ได้หลายๆอย่างอาจจะเป็น connection เป็นเพื่อนเป็น mentor ได้นะครับแล้วก็การที่เราจะไปเรียนในวิทยาลัยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนก็คือ practical education คือวิทยาลัยอย่างที่บอกไปเป็น career training เนาะหมายความว่าเราเรียนเขาก็จะพยายามทำให้เราจบไปแล้วทำงานได้นะครับโอเค Okay, so our English admissions requirement is secondary school English. So if students come to Canada and do their grade 12 English, then that would qualify. We also accept IELTS with a score of 6 or 6.5, an academic IELTS.
TOEFL 79. We also accept Duolingo at 105 with no band or no subject area less than 100. Completion of our English as a second language program, which is open to international students, and students who have completed a previous degree that was taught in English. If they have a letter stating the medium of instruction was English, that would also meet our English requirement. อันนี้เป็นเงื่อนไขการสมัครเข้าเรียนนะครับหลักๆแล้วจะดูเรื่องของภาษาอังกฤษก่อนนะครับซึ่งมีตัวเลือกต่างๆเหล่านี้ตามที่เราเห็นนะครับสามารถใช้ได้ทั้ง IELTS TOEFL Duolingo นะครับหรือว่านะครับใครที่เรียนอยู่ในแคนาดาอยู่แล้วจะใช้ผลการเรียนเกรด12English 12ยื่นก็ได้หรือว่าภาษาไม่ถึงเกณฑ์จะไปเรียนภาษาอังกฤษกับ Okanagan ก่อนนะครับเรียนจบ EAP นะครับก็สามารถเข้าเรียนได้เหมือนกันรวมถึงนะครับใครที่เรียนดีกรีนะครับที่สูงกว่ามัธยมปลายเนาะในหลักสูตรที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักเนี่ยก็สามารถใช้ตรงนี้ยื่นแทน IELTS หรือ TOEFL ได้ Just to clarify one thing, Gordon, yes. Do the programs taught in English need to be taught in a country which English is used as a primary language, like Thailand is not? Right. If they went to a university that taught in English, wouldn't matter what country it was in, it's that the degree was taught in English. The majority of the program was taught in English. Okay, sure. So Thailand would be okay if the program is if taught the in university, English. correct. Yeah. Okay. And some students, we get students from many countries that maybe go to Singapore or the Philippines or another neighboring country and do their degree. Or do a degree or Australia, places like that. So as long as the degree was taught in English and there's a letter from the institution stating the medium of instruction was English, that qualifies. Okay, thank you for confirming that. ก็นี่เป็นข้อยกเว้นนะจริงๆหลายๆสถาบันเขาจะดูประเทศที่เรียนด้วยนะครับแต่ว่าของ Okanagan เนี่ยถ้าเรียนในหลักสูตรที่สอนเป็นภาษาอังกฤษในระดับป.ตรีนะครับไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนเนี่ยถ้าหลักสูตรนั้นเป็นภาษาอังกฤษสามารถใช้อันนี้แทน IELTS หรือ TOEFL ได้เช่นเดียวกันครับโอเค Okay. The next slide just covers the program areas that we have. We have programs in business, computer science, pure science, arts, health and social development, technologies, trades, and food, wine, and tourism. อันนี้เป็นสาขาการเรียนต่างๆที่ Okanagan เปิดสอนนะครับตั้งแต่ Business Com Science วิทยาศาสตร์จนถึงด้านเกี่ยวข้องกับ Health Technology Trade ก็คือเกี่ยวข้องกับการทำงานสายอาชีพที่เป็นช่างหรือเป็นอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารและการท่องเที่ยวแน่นอนครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจครับโอเค Okay, so when we talk about our programs in arts, we offer an Associate of Arts degree. So it's a 2-year program, used to be known as University Transfer, but of course, when you complete the 2 years, you get a credential, an associate degree, and you can major in subjects such as astronomy, biology, sociology, anthropology, geography, history, or modern languages, or a combination thereof. So you're doing 2 years of university studies in the arts, receiving an associate degree upon completion, which you can then transfer into another university to complete a Bachelor of Arts degree. ก็อันนี้เป็นตัวเลือกนะครับที่สำหรับใครที่สนใจเรียนระดับปริญญาตรีเนาะเราสามารถเริ่มเรียนตัว associate degree ก่อนได้นะครับซึ่งอันนี้เรากำลังพูดถึง associate degree ด้าน art นะครับโดยที่ major อาจจะเป็น major ประมาณที่เราเห็นใน list นี้ตั้งแต่ economics จนถึง language ต่างๆนะครับเรียนตรงนี้2 ปีแล้วเราก็ transfer ไปต่อมหาลัยนะครับเพื่อที่จะจบป.ตรีโดยที่วุฒิที่จะได้ระดับป.ตรีนั่นคือเป็นวุฒิที่ออกโดยมหาลัยนั้นๆเช่นเดียวกันครับแต่เราจะได้support จากไซส์คลาสเรียนขนาดเล็กกว่าค่าเราเรียนที่ประหยัดกว่านะครับในช่วงปี1ปี2เราค่อย transfer ไปต่อปี3ปี4จนจบป.ตรีได้เช่นเดียวกันครับ My apologies when I was doing that last slide. I was reading part of the science slide, and I don't know why I did that. So in Associate of Science, those are again similar to arts, but your 2 years are science courses. So subjects such as astronomy, biology, chemistry, computer science,
earth and environmental science, geography, statistics, or math. Students can take a combination of those or specialize in just one and receive a credential upon completion or transfer to another university to complete a full degree. ครับอันนี้ก็เป็น associate degree เช่นเดียวกันครับสำหรับการโอนต่อมหาลัยปี3ปี4เนาะแต่เป็นด้านวิทยาศาสตร์นะครับก็จะเห็นตัวเลือกโปรแกรมในลิสต์ทีนี้อันนึงที่เมื่อกี้ผมอาจจะลืมพูดไปก็คือassociate degree เนี่ยเมื่อเราเรียน2ปีจบแล้วเราจะได้ credential หรือว่าวุฒิที่เรียกว่า associate degree ก่อนนะครับแล้วเรา transfer ต่อมหาลัยเรียนอีก2ปีเนี่ยเราก็จะได้อีก credential หนึ่งที่เป็น bachelor degree นะครับ Most popular program for students, both domestic and international, are business programs. So we have 2-year and 4-year programs. So a 2-year diploma or a 4-year degree in business administration. Students can major in accounting, marketing, management, human resources management, hospitality and tourism management, or financial services. ก็สำหรับตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างได้รับความนิยมที่โอคานากันนะครับก็คือโปรแกรมการเรียนด้าน business นะครับซึ่งอันนี้จะแตกต่างจาก associate degree ก็คืออาจจะเน้นวิชาเรียนเพื่อให้เราจบแล้วไปทำงานได้มากกว่าassociate degree อาจจะเรียนแล้วก็ไปต่อปอตรีแล้วค่อยจบไปทำงานเนาะแต่ว่าตัวเนี่ยครับก็จะมี2ระดับที่1เขาเรียกว่า diploma นะครับจะเน้นการทำงานเรียนจบไปทำงานมากกว่าเป็น business administration นะครับแล้วเราก็สามารถเลือกเรียนอีก2ปีนะครับที่โอคานากันให้จบเป็น Bachelor of Business Administration ก็คือ BBA นั่นเองนะครับโดยรวมใช้เวลาเรียน4ปีเช่นเดียวกันซึ่งสามารถเลือก concentration ว่าเราอยากจะโฟกัสด้านไหนตามตัวเลือกที่เราเห็นในด้านนี้ได้เลยในหน้านี้ได้เลยครับ Okay, and there's also optional co-op education if you want to have a couple of 1 or 2 semesters where you actually work and get paid, that can be part of your program. ครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะมีโอกาสได้ไปทำงานจริงเก็บหน่วยกิจจากการทำงานจริงเพื่อจบการศึกษาเนาะโปรแกรมการเรียนด้าน business ที่โอคานากันเนี่ยก็จะมีครูออกให้เข้าร่วมได้นะครับเราอาจจะใช้โอกาสตรงนี้สร้าง connection เก็บประสบการณ์การทำงานไว้เผื่อว่าเรียนจบแล้วเนี่ยเราจะหางานทำได้ง่ายขึ้นนะครับ Alright. Students who have already completed a degree, a 4-year degree, would be eligible for one of our post-baccalaureate diplomas. So these are programs to take after a degree completion. And their majors of those or the subjects are post-baccalaureate in accounting, human resources management, marketing and data analytics, or healthcare analytics. Again, these also have the optional co-op education. Mm-hmm. โปรแกรมการเรียนอันนี้นะครับจะเป็นการเรียนเฉพาะทางสำหรับคนที่จบป.ตรีแล้วนะครับพวกโพสต์ต่างๆเนี่ยเมื่อเราเห็นมันจะเป็นโปรแกรมที่จบป.ตรีแล้วนะ post baccalaureate diploma ที่จบป.ตรีถึงเข้าเรียนได้นะครับซึ่งโอคานากันก็จะมีเปิดสอน4หลักสูตรนี้นะครับแล้วก็แน่นอนครับมีโคออปให้เข้าร่วมได้ระหว่างที่เรียนเพื่อที่จะเก็บ connection กับประสบการณ์การทำงานนั่นเองครับGordon, would you mind talking a little bit more about the new program Healthcare Analytics? Yes, so the healthcare analytics has been designed for students who have a really strong math background. So you're combining math and computer science and some business courses, but what you're really looking at is this is a really growing field and it's utilizing data and information and pulling out stats on healthcare. And it's of course during COVID, a lot of work is being done in this area. So students sometimes go, well, I have a healthcare background, but I don't have math. Is it a good fit? Not so much, because you have to have more of the scientific brain. It's more of a computer science and business program as opposed to healthcare. You're basically, the marketing and data analytics is where you're learning how to use data for marketing purposes. So in this case, you're learning to use data to make healthcare decisions or healthcare recommendations. So working with statistics and health records. Similarly, in the marketing and data analytics, you're doing, I always use the example of, you know how when you're on social media you are online shopping and you say, oh gosh, I'm looking for a blue hat. And then when you go on your social media, blue hats and ads for blue hats keep coming up. That's kind of what you learn in the marketing and data analytics. In the healthcare analytics, you learn more about utilizing healthcare records to make recommendations
to gather data to make decisions or to assist in basically making recommendations for healthcare. In that case, will they be working mainly in public sector or in like? Marketing and data analytics is definitely working in the private sector in most cases, but healthcare analytics definitely people who are going into working for, say, a Ministry of Health or one of our health. What we call it interior health here. We have different health regions in the province. Many of the people that work will be working in healthcare, one of our health regions for the government. Interesting. Okay, this is new for me too. โอเค อันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าจริงๆไม่ค่อยเห็นโปรแกรมที่ specialize แบบนี้เลยถามเนาะเพราะว่าคนที่นะครับอาจจะอยากเรียนเกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์แล้วก็การจัดการข้อมูลนะครับแล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยมาใช้ในการแนะนำในการตัดสินใจหรือตัดสินใจต่างๆเนาะมันจะมีสโคปงานให้ทำได้ตั้งแต่ทำมาร์เก็ตติ้งทำอื่นๆใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยทำในฟิลของเฮลท์แคร์นะครับแล้วก็จบมาเนี่ยงานตรงนี้น่าจะเป็นที่ต้องการมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะจากสถานการณ์โควิดเราก็เข้าไปทำใน Public Sector ได้นะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจไม่จำเป็นต้องมี Health Background แต่ว่าอาจจะต้องมี Background หรือความสามารถด้านคณิตกับการทำงานเกี่ยวข้องกับการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อคิดคำนวณจัดการข้อมูลเนาะแล้วก็เอาแต่ว่าทำอยู่ในฟิลของ Healthcare นะครับก็เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ Okay. We have a new program we started this fall, and it's the Applied Bachelor of Arts. So it's a program in community research and evaluation. Students who are taking this program often will have a human service work or a helping social work type background or interest. The program was designed to ladder directly into University of British Columbia's Master of Social Work. And there are guaranteed seats for students who complete this program to go directly to UBC into the Master of Social Work. We have 15 seats per year. It's for individuals who want to their research skills so they can use research in kind of the helping professions and then go into social work. Interesting. When you talk about guaranteed seat into the UBC or master program, does that include seat for international students? Correct, it does. The only caveat or the only caution there is if you take the program and you decide to wait 1 or 2 years, then you're not given a guaranteed seat. You would have to apply just like all other students. But if you complete the program and you go directly to UBC afterwards, you're guaranteed one of those. Well, there's 15 guaranteed seats. If we had 20 students and every single one wanted to go on, 5 wouldn't get in, but we have 15 guaranteed seats every year. Okay, thank you for clarifying that. อันนี้เป็นตัวเลือกที่อาจจะน่าสนใจสำหรับใครที่อยากเรียนเกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคมแล้วกันนะครับในเชิงของที่เอามาประยุกต์ใช้กับการเซอร์วิสชุมชนเนาะได้เนาะก็อาจจะเรียนเป็นหลักสูตรป.ตรีนะครับด้าน Community Research and Evaluation นะครับอาจจะเรียนเกี่ยวข้องกับการเก็บข้อมูลการหาข้อมูลวิจัยข้อมูลในสังคมแล้วก็ประเมินผลเพื่อการทำงานสังคมนะครับแล้วก็เรียน4 ปีนะครับจบแล้วเราจะมีการันตีที่นั่งเข้าเรียนต่อป.โทด้าน Social Work ของ UC Okanagan ได้นะครับการันตี15 ที่นั่งนะครับ Alright. Okay. In the area of the arts programs that I talked about earlier, we have specialized diplomas in arts, 2-year programs in environmental studies, communications, culture and journalism, writing and publishing, international development, or criminal and social justice. We also have a specialized animation program that starts every fall, have a very large animation community here, lots of employment in animation and lots of companies that make animations that are basically weekly animated shows, and they produce them here in town. So lots of opportunities there as well. Have to have an artistic background for the animation program. They need a portfolio for admission, right? Correct. There is a portfolio submission required. Yes. Okay. ก็คนที่สนใจเรียนดิปโลมานะครับคือเรียนเฉพาะทางแล้วก็ไปทำงานหลังจบเลยเนี่ยด้านอาร์ตนะครับที่ Okanagan ก็จะมีโปรแกรมประมาณนี้นะครับตั้งแต่พวกสายของการสื่อสารสายเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของอันที่อยากจะไฮไลท์คือแอนิเมชันนะครับจริงๆ Okanagan ไม่ใช่เมือง
ใหญ่แต่ว่ามีชุมชนแอนิเมชันที่ค่อนข้างแอคทีฟนะครับแล้วก็มีงานที่รองรับอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับดังนั้นวิทยาลัยก็มีโปรแกรมนี้ที่รับนักเรียนปีละครั้งนะครับนักเรียนใหม่ปีละครั้งไปเรียนได้นะครับก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจถ้าใครอยากเข้าแอนิเมชันจริงๆโอคานากันก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจถ้าไม่ได้แบบอยากไปอยู่เมืองใหญ่ๆนะครับ alright In the area of health and social development, we have 2-year diplomas in kinesiology, human service work, therapist assistant, and early childhood education. All of those are a fall start, only in the fall. Early childhood education we offer every year in Kelowna. This year we had a special offering at our Vernon campus, and we filled the program with 19 international students. We will likely have it again for fall 2022. Unfortunately, when applications open on October 1st, it won't be approved by then. It should be approved by November, we're hoping, fingers crossed. It's not a guarantee yet, but in discussions with the Vice President and Dean of Health and Social Development, we're pretty sure we're offering it again. So great that we'll have lots of extra seats, and we do have students from Thailand in that program. ก็โปรแกรมเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็พัฒนาสังคมแล้วก็จะมีตัวเลือกประมาณนี้นะครับรวมถึงอันหนึ่งที่อาจจะน่าสนใจแล้วก็มีคนถามมาพอสมควรเนี่ยก็คือตัว Early Childhood Education นะครับการศึกษาสำหรับเด็กเล็กนะครับก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแล้วก็ Human Service Worker ก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าตรงนี้เลือกเรียนได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะเป็นโปรแกรมที่รับนักเรียนใหม่เฉพาะเดือนกันยายนเท่านั้นครับ Okay. Computer Information Systems is similar to business in that we have both a 2-year diploma or 4-year degree. Students can specialize in software development and design or database systems. And we were very fortunate in fall 2021 to also have a Vernon offering of it. And similar to early childhood education, there's an excellent chance we'll have a Vernon offering of it again in fall 2022. Again, it'll be a late announcement, probably around November, and then we'll let all of our agents know once it gets approved, and that will open more seats for international students. This year, we were able to get 20 additional international students in our CIS diploma in Vernon. Nice. อันนี้เป็นโปรแกรมเฉพาะทางเหมือนกันนะครับแต่เป็นด้านเกี่ยวกับ Computer Information นะครับกับ Programming นั่นเองนะครับซึ่งหลักสูตรระดับดิโพลมาก็เรียน2 ปีนะครับหรือว่าถ้าจะเรียนต่อให้จบป.ตรีเลยเนี่ยก็เรียนเป็น Bachelor Degree ได้โดยที่จะเลือก Concentration ได้3 แบบนะการออกแบบพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับเรื่องของระบบ Database นะครับแล้วก็เรียนเป็นทั่วๆไปกว้างๆนะครับแล้วก็อันนี้เรียนได้ทั้งที่ Kelowna กับ Vernon นะครับแล้วก็มี Co-op ให้เข้าร่วมได้ด้วยนะครับif I recall correctly, as for the diploma in CIS, I think UBCO take all the credit to transfer to that 3rd-year program, right? Is it still like that? Not for, there's some transfer, but not a full transfer. Okay. Okay, thank you. I think I saw it on the website, or maybe Jade told me before, but yeah, it might change. Definitely, yeah, there's some transfer, but not a full transfer. Yeah. Okay, just to clarify ก็จริงๆแล้วตัว CIS Diploma เนี่ยที่ Okanagan นะครับเรียนแล้ว transfer ต่อโปรแกรมด้าน Computer Science ที่ UBC Okanagan ได้มันเคยมีข้อมูลอยู่เรื่องของการ transfer ได้ว่าได้กี่หน่วยแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ alright Engineering technologies, again, this is to work as a technologist, not an engineer. We have 2-year diplomas, so you graduate with a credential allowing you to work in a technologist capacity in either civil, mechanical, electronic, water engineering, infrastructure and computing technology, which is similar to setting up the networks for an office and being the network administrator, or sustainable building technology. And that is the building of green or environment sensitive, sustainable buildings. They're built with the latest low impact on the environment. So utilizing technologies such as solar panels, saving water, lots of green space, healthier buildings, so better for the environment. All of those programs do have co-op education. And if students take civil, mechanical, or electronic engineering, we do have transfer options to the Bachelor at UBC Okanagan. Okay.
สำหรับคนที่สนใจเรียนเพื่อเป็นเทคนิคนะครับด้านนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น civil mechanic mechanical electronic นะครับพวกนี้เป็นสายงานที่สามารถเรียนที่โอคานากันได้เหมือนกันเรียนจบแล้วไปทำงานได้เลยแล้วก็ถ้าอยาก transfer ต่อไอตัวที่มันมีดอกจันนะครับถ้าอยาก transfer ต่อให้จบป.ตรีที่ UBC โอคานากันก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ตัว sustainable building technology อันนี้ก็เป็นอันนึงที่น่าสนใจที่โอคานากันมีแล้วก็คือเรียนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลดเขาเรียกว่าอะไรพลังงานการลดการใช้พลังงานหรือว่าสิ่งที่มันจะเป็นผลร้ายต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยครับก็มีตรงนี้ให้เรียนเหมือนกันครับ alright Skilled trades, another area that we have some 2-year diplomas in. We have an automotive collision repair and refinishing, so fixing cars when they've been in accidents. That program will have a January intake and then again in September. Automotive service technicians, that's the mechanical side of cars, again, a 2-year program starting in the fall. And we do have aircraft maintenance technician also starting in the fall. That's working on the mechanics of the planes, and then a 1-year certificate in aircraft maintenance engineer, the interior and exterior of the plane. And we have a large company here, Kelowna or KF Aerospace, and they refurbish planes and repair planes from around the world. They're brought here, one of the largest aircraft maintenance firms in the world. So we're very fortunate they're here. Lots of employment for the students. อันนี้เป็นโปรแกรมสายอาชีพเกี่ยวกับช่างที่ได้ดูแลเรื่องของการซ่อมแซมรถยนต์แล้วก็รวมถึงดูแลรักษาแล้วก็ซ่อมแซมเครื่องบินนะครับซึ่งที่โคโรนาเนี่ยมีบริษัทขนาดใหญ่ลำดับต้นๆในโลกที่มีบริการดูแลรักษาแล้วก็บำรุงรักษาเครื่องบินนะครับที่อยู่ตรงนั้นดังนั้นเนี่ยก็มีงานตรงนี้ให้รองรับค่อนข้างเยอะแต่ว่าอันนึงที่อาจจะเดี๋ยวขอเสริมนิดนึงก็คือเกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมรถยนต์Gordon, would you mind kind of emphasize a little bit more on the automotive collision repair because in our perception, it is a job that really low paid and in Thailand and right. Do not get that kind of respect that much. But how is it like in the area? And I know this is quite a popular program too. When Jed told me about the college when I visited, so yeah. Yeah, so the automotive collision repair refinishing, the one thing is the trades in Canada, the pay is very good in trades. I'll give you an example. I'm an accountant. My plumber bills more per hour than I do as an accountant. When I had some plumbing work done, the plumber was in my house for just over an hour and the bill was over $400. As an accountant, I can bill about $100 an hour. A lawyer might bill $500. So the trades pay very well, especially if you have your own company. So lots of opportunities for collision repair. The other thing to remember is people drive very expensive cars now. British Columbia has the highest highest percentage of luxury cars in North America. So if you drive a $100,000 car and you get in an accident and a small accident, it can be $20,000 worth of repair. So the parts aren't very much, just a lot of labor. So the pay is very good in that field, and that's what the program really teaches. It also teaches some of the business skills of automotive shops so that you maybe work on the floor doing the repair, but you may also do some of the billing, estimating, some of the business side of it as well. Thank you. ก็จริงๆแล้วพูดถึงงานช่างที่นู่นเนาะเวลาเราพูดถึงการเป็นช่างในไทยมันมี perception แบบหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าที่นู่นเนี่ยมันมีหลายเส้นแล้วมันจ้างกันในอัตราที่สูงด้วยความเป็นอาชีพของเขาเนาะอย่างเช่นเรียกช่างเพื่อทำซ่อมประปาอะไรแบบนี้ครับเรทต่อชั่วโมงอาจจะสูงกว่าการเป็นนักบัญชีก็ได้นะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของการซ่อมแซมรถยนต์ข้อมูลหนึ่งที่กรแชร์มาแล้วน่าสนใจก็คือ British Columbia ในทวีปอเมริกาแคนาดา British Columbia เนี่ยเป็นรัฐที่มีอัตราการใช้รถยนต์นะครับที่มีมูลค่าสูงแล้วกันครับค่อนข้างสูงมากดังนั้นเนี่ยคนใช้รถยนต์พวกนี้ซ่อมอะไรนิดหน่อยก็ค่าตอบแทนมันก็สูงขึ้นตามไปด้วยใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเป็นสายงานหนึ่งที่น่าสนใจถ้าเกิดว่าใครอยากเป็นสายอาชีพแล้วไปทำงานนะครับก็ไม่จำเป็นต้องดูงานออฟฟิศงานเซอร์วิสทั่วไปการทำงานช่างตรงนี้ก็
มีเกียรติมีรายได้ที่มั่นคงได้นะครับสำหรับการที่จะไปอยู่แคนาดาหรือไปเรียนที่แคนาดานะครับผม alright Okay, one more area I believe here, which is food, wine, and tourism. So we have a 2-year diploma in culinary management. That's the most popular of these programs. It is a combination of 1 year of cooking skills, 1 year of business skills. So not only do you learn the cooking skills, you also learn the skills to either work or manage a restaurant or work in the hospitality sector, maybe wedding planning, those kinds of things. But you learn hands-on culinary or cooking in the first year, business courses in the second year. There's also a 10-week paid co-op. We do have 1-year programs in both culinary arts and pastry arts. Pastry arts is offered each year starting in the winter. Culinary arts has intakes in fall and winter. That is the culinary arts certificate, pastry arts certificate are strictly 1-year certificate programs. สำหรับใครที่สนใจเรียนเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารนะครับการจัดการอาหารแล้วก็เกี่ยวข้องกับขนมแล้วกันนะครับก็จะมีตัวเลือกที่น่าสนใจคือตัว Culinary Management Diploma เรียน2 ปีนะครับซึ่งหลักสูตรมันจะเป็นการรวมระหว่างการที่เราเรียนเกี่ยวข้องกับการทำอาหารจริงๆ1 ปีแล้วก็อีกปีหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับการจัดการธุรกิจนะเพื่อให้เราอยู่ได้ทั้งในครัวแล้วก็การจัดการร้านนะครับแล้วก็เป็นโปรแกรมที่น่าสนใจเพราะว่ามีโคออปให้เข้าร่วมได้นะครับเป็นโคออป10 สัปดาห์นะครับก็จะช่วยให้เรามีประสบการณ์การทำงานจริงแล้วก็มีคุกกิ้งเซอร์ติฟิเคตต่างๆที่ทำให้เราไปทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็นอกเหนือจากตัว2 ปีก็จะมีโปรแกรม50 สัปดาห์ที่โฟกัสด้านอาหารกับพาสตรีนะครับตรงนี้เราเลือกได้ว่าจะเรียนด้านไหนเหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครอยากเรียนให้มีทั้งสกิลด้านการทำอาหารแล้วก็บิสเนสเนาะตัวดิโพลมา2 ปีก็จะตอบโจทย์นะครับGordon, one more question about this. Sure. Not to say that either public college program is not good or we are going to complete them, but just to provide an option. Because right now, what I have seen is that maybe people talk about a Vancouver Community College culinary program in the big city, or maybe George Bow College culinary program in Toronto. What is it there in Okanagan College that people might want to consider it? Sure. Comparison to those two, maybe big in the big city. So one of the things our program really is specializes in is a couple of things. With our wine industry being so big, there's a lot of emphasis on the wine portion, but also utilizing fresh local ingredients, which is very popular all over the world, sort of those local table restaurants. As well, there's a little bit on indigenous cooking, so cooking with a lot of natural local products. One of our students just recently this fall was on Top Chef Canada, and that she graduated a year ago, and she's done very, very well. So our chefs are top notch. We also have our very own chocolate that was developed in France. We're one of 2 schools in the world that have our own chocolate, and that's used a little bit in the culinary management and the culinary arts, but a lot in the pastry arts. So we have a lot of specializations. We have top chefs that teach our programs. So lots of opportunities, and the students do extremely well in the field. And, you know, ever since shows like Top Chef and all those cooking channel shows have taken over, we've had students compete in those and win prizes for, one girl was on, tomato cooking with tomatoes contest, and she was the winner. That was in Florida. So we've had students compete in a lot of the competitions, our graduates and our students, and they've done very well. We also had a team of students, including an international, that went to a chef competition in Europe, and so that was all provided for them. So some great opportunities. Again, you know, VCC, Vancouver Community College and George Brown have been around for years, so they're very well known. Ours is not as well known, but it's certainly one of those quiet secrets that people that take it go, wow, I'm sure learning a lot, because they learn a lot of creativity, and that's really important in the chef industry today. Nice, thank you. ก็จริงๆแล้วถ้าพูดถึงตัวเลือกสำหรับคนที่อยากเป็น culinary เนาะ Okanagan College ก็จะมีความน่าสนใจตรงที่1 wine industry เขาเป็นเรียกว่าอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างใหญ่ในท้องถิ่นใช่ไหมครับดังนั้นใครอยากสนใจเกี่ยวข้องกับ wine อันนี้ก็อาจจะตอบโจทย์แล้วก็พูดถึงเรื่องของอาหารเนี่ย
การที่เราจะไปเรียนที่นี่ที่โอคานากันมีเรื่องของการใช้วัตถุดิบนะครับท้องถิ่นเรื่องของการทำอาหารที่เป็นโลคอลอาจจะไม่ได้โฟกัสกับการทำอาหารในเชนสโตร์ใหญ่ๆต้องทำเป็นโลคอลหรือว่ารีสอร์ทอะไรพวกนี้ครับก็จะตอบโจทย์นะแล้วก็ที่โอคานากันเองก็มีนักศึกษาที่จบไปแข่งท็อปเชฟแคนาดาหรือว่ารายการอื่นๆแล้วก็ได้รับรางวัลได้รับการยอมรับด้วยนะครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ all right Okay, so that's all of our programs, and I'll talk a little bit about service. Our international department, as you know, is a very vibrant department. We have about 15 staff. In our International Student Center, we have education advisors who help students with selection of courses, graduation requirements. We have a full-time immigration advisor to assist students with work permits, study permit extensions, postgraduate work permits. We have free tutoring in our library and our Learning and Success Center, counseling services, recreation and student life, a lot of activities for our students, and then a team of cultural liaisons on our smaller campuses in Vernon and Penticton to assist students. So there's always someone there to help you. alright อันนี้พูดถึงเรื่องของบริการนักเรียนนะครับที่สามารถไปใช้บริการได้นะครับอันแรกเลยก็คือตัว Okanagan College เนี่ยมี International Service Center เป็นแผนกนะครับที่มีสตาฟพอสมควรเลยถ้าไม่ผิดกว่าประมาณ50กว่าคนเนาะที่ดูแลนักเรียนต่างชาตินะครับซึ่งมีคนที่ช่วยดูเรื่องของ educational advising ในการวางแผนการลงทะเบียนเรียนนะครับ immigration advising ไปแล้วจะต้องสมัครwork permit เพิ่มไปแล้วต้องต่อ study permit อะไรพวกนี้ครับตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยครับเรื่องของ immigration ก็ปรึกษาได้นะครับแล้วก็เรียนวิชาอะไรไม่ทันนะครับหรืออยากติวใครเพิ่มก็ไปส่วนของติวเตอร์ได้นะให้เขา support เราหรือเราไป support คนอื่นห้องสมุดก็มีให้นะครับ counseling จะเป็นพวกเรื่องของการปรึกษาปัญหาทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็ไปปรึกษาได้นะ recreation student life ก็คือกิจกรรมในวิทยาลัยหรือว่าเป็นพวกของเกี่ยวข้องกับกิจกรรมเพื่อการออกกำลังกายอะไรพวกนี้ครับสุขภาพอะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันนะแล้วก็ cultural liaison ก็คือเหมือนมีตัวแทนนะครับที่คอยช่วยดูแล support นักศึกษาต่างชาตินะครับตามแคมปัสเล็กๆต่างๆรวมถึงที่ Kelowna ด้วยนะครับ alright Okay, so when we talk about accommodation, where are students going to live? Lots of options. We do have a student residence. It's about 2,700 Canadian dollars per semester. That's at our Kelowna campus. In a few years, we'll have residences also in Vernon and Salmon Arm. Some students do opt for private rentals where they'll live with other students or rent their own place. And then we also have the homestay option, and that's about $850 a month, includes all of your meals, living with a Canadian family, getting the care of a family, so that if you miss your family, you've got a family in Canada. ก็สำหรับใครที่ต้องการที่พักนะครับที่โอคานากันตอนนี้ในแคมปัส Kelowna จะมีหอพักให้นะครับค่าเช่าอยู่ที่ประมาณเทอมละ 2,700 เหรียญก็ค่อนข้างประหยัดมากเลยนะครับแล้วก็ใครที่อยากอยู่กับโพสต์นะครับมีอาหารให้มีอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยู่ที่เดือนละประมาณ850เหรียญนะครับแล้วก็ใครที่ไม่ได้ต้องการใช้หอพักหรือว่าไม่ได้ต้องการใช้โฮมสเตย์ของวิทยาลัยก็คือสามารถหาที่พักเองได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นนักเรียนใหม่ไม่ได้มีใครรู้จักอยู่ที่นู่นเนี่ยก็อาจจะลองดูตัวเลือกของโฮมสเตย์หรือหอพักนะครับแต่ต้องบอกไปว่าหอพักที่ Okanagan College ที่ Kelowna เนี่ยก็มีจำนวนที่ค่อนข้างจำกัดเนาะแล้วก็หลายครั้งอาจจะต้องสมัครค่อนข้างแอดวานซ์ที่จะได้หอพักเนาะแล้วก็เมื่อกี้กอร์ดอนบอกก็คือว่าในเร็วๆนี้หรือในปีข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะมีหอพักที่เวอร์นอนกับอีกแคมปัสหนึ่งเพิ่มนะครับสำหรับใครที่อยากไปอยู่แคมปัสเล็กๆนะครับ alright Okay. The next slide just shows some of our student life and activities. We try to have at least one activity per week for international and domestic students. Most of them are free. Things like yoga, trivia night, etc. This week, just today or tonight, this afternoon, because we're in nighttime. I know you're in morning or middle of the day almost, but today we did a kind of a get to know other international students and the staff games and things and lots of prizes. We had a lot of students show up for that. Of course, we have to take all the
safety protocols. Everyone's wearing masks and smaller numbers and socially distanced and doing in groups, but we have a lot of fun. And then next week, there's 3 days of workshops on finding employment standards, writing your resume. So we have things that are work-related, fun things, cultural events, all kinds of things to balance the studies, fun, and work. So we want to help students have a good time. Alright ก็พูดถึงเรื่องของ student life นะครับว่าไปเรียนแล้วมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างเนาะที่กอดอนพูดก็คือในทุกๆเดือนอย่างน้อยเดือนละครั้งเขาก็พยายามจะจัดกิจกรรมต่างๆให้เราได้รู้จักกับเพื่อนต่างชาติหรือว่าคนที่เป็น Canadian student เองก็ตามแล้วก็ส่วนของกิจกรรมอื่นๆก็อาจจะมีเนาะอย่างเช่นพวกของ career training ให้เราไปเรียนรู้เกี่ยวข้องกับการเขียนเรซูเม่การเตรียมตัวสัมภาษณ์งานอะไรอย่างเงี้ยครับที่ Okanagan ก็จะมีเทรนนิ่งตรงนี้ให้เหมือนกันนะครับแล้วก็พยายามที่จะทำให้มีบาลานซ์นะครับเรื่องของการเรียนการที่เราไปทำงานได้นะแล้วก็พูดถึงเรื่องของการมีชีวิตที่ฟันเนาะมีไม่รู้จะไปยังไงเหมือนกันครับตรงนี้โอเค Okay, and the very last slide is just to introduce you to our team. We have Pecha, who looks after Latin and South America, Europe, and the United States. I look after Southeast Asia and the Middle East. My colleague Louis looks after China, Taiwan, Hong Kong, and Macau. Jade looks after India, Bangladesh, Pakistan, and Sri Lanka. Sakura looks after Africa, the Caribbean, and Japan. Having said all that, we work very closely as a team. So even though we have responsibility for certain markets, any of our marketers will work with our students, work with our agents to help them. And we really are a cohesive team, and we look forward to welcoming you all to Okanagan College. All right. อันนี้เป็นทีมเฉพาะที่ดูแลเรื่องของ Marketing กับ Recruit นักเรียนนะครับซึ่งกอรอนก็คือหนึ่งในนี้ที่ดูแลเรื่องของ Southeast Asia นะครับผมแล้วก็เจ้าหน้าที่พวกนี้ครับก็recruit นักเรียนแน่นอนแต่ว่าก็ช่วย support นักเรียนได้เหมือนกันครับนอกเหนือจากสตาฟคนอื่นที่อยู่ใน international program นะครับ alright so actually I noticed the name our students at Okanagan has joined us too I'm going to stop sharing my screenหากเห็นว่าเนื้อหาที่เรานำเสนอมีประโยชน์และคุณชอบมันอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับหากใครติดตามและต้องการรับข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาต่อต่างประเทศการพัฒนาทักษะภาษาในต่างประเทศอย่าลืมกด Subscribe และกดแจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่ลงใน YouTube Channel ของเรานะครับขอบคุณครับ